Bebs, adaw. May challenge ako ha imo. Lingkod, ay, niyan nga cellphone, parunga. Makaka-copyright ta. Ano? Daw. For 1,000 pesos. Dapat kuha mo, mabuhat mo tag challenge. Ini nga lemon, ibubutang ko la ngadi ha tubig. Tapos, kukuhaon mo ito nga waray nasasayang nga tubig. Gamit la it im kamot. Ano, 1,000? Dapat waray tubig nga masasayang. Mahal, mabug-at ak kamot. Diri. Na. Ge. Kukuhaon ko. Kukuhaon mo ito. 1,000 pesos. Waray ka gagamiton nga iba nga bagay, kundi it im kamot la. Pwede man. Diri, waray. Waray ngani kakaragon lagi. Amo lagi hap ito nga kadamo tubig. Itik. Isa. Oh, kakarag, makakarag tubig, makakarag tubig. Ano? 1,000? Di daw, babes. Oh, tubig, oh, tubig. Ano, ano? Di malimbong. Diri malimbong, oy. Ano? May-ada hito usa nga paraan nga, basta, usa nga paraan, makukuha mo ito. Waray bisan ano nga bagay nga gamit, kundi it im kamot la gihap. Ano? Gumawa ka na. Sige, one five na, one five. One five na, one five na. Dali. Ano? One five? Wah, karasa, karasa kamot. Kwarta ini. Ano? Ano? Lemon, tubig, and your hand. Gumawa ka ng paraan, oy. Mapapahiya ka din mga, Jesus, Jesus. Oh. Wala ini ko, ano? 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 Gumawa ka ng paraan. Sige. Ese. One five. Waray mga presyo. Basta, one five. Ano? Lilinurong-lurong la. Diri ka naglilinurong. Makukuha ito. Legit, makukuha ito, 1,000. Opo, opo, tubig. Ano? La, la. Di na lagi ito. Di na lagi ito. Ako, tagi ako. May kwarta ka. Kukuha ko ito. Gagagaran mo na liwat ako, tay. Sige na, sige na. Ginano mo, babe? Bis la 100. Sige na, 100 la. Tagi 100. May kwarta. Waray ka kwarta, o, kairo. Ano daw, wala? Sige na, Jesus. Ano? Jesus, dali-dalian la ito. Jesus, ay, kay bulok. Sige na. Oo, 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 tubig, oo, oo. Kakarag tubig. Anong daw la ko, no? Makukuha ito. Jesus! Sige na. Dili na lang ito. Sige na, lagi. Kaya mo ito. One five. Actually, may makakarag gani, makakarag. O, di, ayaw gad la pagkaragi. O, makakarag na. Bahala ka. Ano, sirit? Oo. Sirit. Diri na gud makakakuan. Waray karag nga tubig, ha? Look. Kita, sayang-sayang an gano'n, no? O, buwisit ka talaga. Sayang. Sige, saba, saba. Sige na. May chance ka ba? Ayan, sina. Sige na, ano? Sige na, may chance ka pa. Buhatan natin mga mabubuhat ang kinabuhi. Ay, magtinago kay makikita ka, magpapakarawon ka. Sirit. Sirit, diri maaram. Sige. Kamot. Amo na ini, kamot, gamit gamit. Tapos? Imo la igsisiring hito, ig-uukay-ukay. Ukay-ukay. Kay malutaw hiya. Tapos kuha na. Kukuha ka talaga. Oo. Kaya, Waray ko makag-isip ito nga butang. O, ibubutang ko atro, ha? O, di ba nalunod? Bulok. No. Sige, sige, sige pa, sige pa. O, di ba nalutaw? Hindi. Taas amo na makukuha mo na. Bulok ka, Odong. Ano, ano? Kanina na naman. Ay.